Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ k'oˆ kaꞈ, teˇ shawˉ le le hk'aˬ ma kiˍ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ a yehˇ te leh, hk'a dehꞈ na laˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ caˇ tuˬ htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui caˇ tuˬ htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o hk'e, vaꞈ teˇ hkeh htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, caˇ tuˬ htaꞈ pa taw teꞈ ve ceh maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ te leh chaw maˇ maˇ htaꞈ kuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le le laˬ tuˬ kuˬ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a ga ha lehˬ la tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai leh ca kuˬ tcuh ve hk'e, G'uiˬsha htawˇ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ te leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aꞈ ca la ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ mui kuiˬ cawˬ sheˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ oˇ ve lehˬ, teˇ nyi k'o biˇ ve awˬ nyi cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ htaˇ teˇ nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ haˆ hiˉ yuˬ leh loꞈ e cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ to Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ law k'o, a, ngaˬ ti mi te kiˍ jaˇ k'oˆ maˇ neˬ, a, ngaˬ taˇ kaˬ te kiˍ jaˇ k'oˆ maˇ neˬ, a, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ vuiˬ hehˇ jaˇ sheˍ k'oˆ ma tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ g'a te tuˬ chaw awˉ oˇ awˉ te leh chi hk'e taˇ te le. Chi hk'e te ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haˆ haˆ hiˉ yuˬ veh yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, aˉ nyi shawˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hiˉ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ taˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo, awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ ve awˬ jawˇmawˇ hkawˇ na yuˬ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai leh chaw htaꞈ ca kuˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, aˉ nyi shawˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ htaˇ teˇ nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, chaw yaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ g'a maˍ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a tuˬ, awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ yehˇ leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ tsuhˇ laˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 25 te leh 33, awˬ laꞈ g'awˇ te tuˬ awˬ hpfuhˇ htaꞈ shawˍ nyi ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ geh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hpfuhˆ nyi leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ miˇ awˬ yaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ caˇ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ taˍ. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh maˇ laˬ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ mvuh ve yehˬ lonˉ htaꞈ te gaˇ ve k'o, yehˬ oˇ ve htaꞈ te peuˬ tuˬ yawˇ hpfuhˇ lawꞈ leh naˍ, maˇ lawꞈ leh naˍ, hk'aˬ ma peuˬ tuˬ ve htaꞈ mui taˍ leh, awˉ lawˉ maˇ shawˍ nyi ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Chi hk'e maˇ shawˍ nyi ve k'o, yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ yawˇ kawˍ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, peuˬ htaˇ hk'a gaˬ te maˇ g'a ve k'o, hk'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi hpaˇ lehˬ, yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te sheˍ leh, peuˬ htaˇ hk'a gaˬ te maˇ g'a law tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu jawˇmawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ bawˆ daꞈ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve maꞈ yaˇ 20000 laˬ ve htaꞈ yawˇ ve maꞈ yaˇ 10000 bawˆ g'aˇ tuˬ naˍ, maˇ g'aˇ tuˬ naˍ, mui taˍ leh awˉ lawˉ maˇ dawˇ nyi ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Maˇ g'aˇ ve htaꞈ shiˍ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu jawˇmawˇ teˇ g'aˇ vuiˉ kuiˬ lo laˬ chehˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh leh, k'awꞈ cawˇ daꞈ heu daꞈ tuˬ yawˇ lawˬ hkawˉ tuˬ yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ baˬ taˉ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ taˍ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw maˇ maˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh laˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, caˇ tuˬ caˇ gaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ hk'aˇ suh laˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ mawˬ gaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ hk'aˇ suh laˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a naˍ na-e gaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ hk'aˇ suh laˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, shu heuˆ k'o yawˇ kaꞈ heuˆ ve shu hk'aˇ suh g'aꞈ pawˆ keu ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yaꞈ kuiˬ ca tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ hk'aˇ suh laˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na gaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le? Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te gaˇ ve k'o, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ miˇ awˬ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ canˇ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ taˍ. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh maˇ laˬ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ te ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law leh ngaˬ hui te ve le? Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ heuˆ gaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a gaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve le? Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Bon yaˇ te Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ k'o, shu ga laˇ puiˉ-a. Bon yaˇ te leh Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ k'o, caˬ hk'a teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feuˉ laˇ puiˉ-a. Bon yaˇ te leh Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ k'o, naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e ceh shiˍ leh, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a gaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh laˬ ve k'o maˇ cawˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ sheˍ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, teˇ nyi shu yawˇ htaꞈ maˇ caˍ piˇ g'a ve teˇ nyi htaˇ, shu yawˇ htaꞈ maˇ feuˉ piˇ g'a ve teˇ nyi htaˇ, shu yawˇ htaꞈ ga piˇ maˇ g'a ve teˇ nyi htaˇ, yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e yawˇ maˇ g'a ve teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ k'awꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ te gaˇ leh yawˇ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nyiˇ ceuˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ miˇ awˬ yaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi leh a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ miˇ awˬ yaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ canˇ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, awˬ miˇ awˬ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ tsuhˇ laˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shawˍ baˬ laˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ laˇ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ te ve pa taw, a shaꞈ sho kuiˬ htawˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui kawˆ jehˇ chehˇ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ keunˍ sheˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te keunˍ ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, A shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ miˇ awˬ yaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, awˬ pa awˬ e, awˬ miˇ awˬ yaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi leh a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te gaˇ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ gaˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh maˇ laˬ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve chi awˬ hk'e, shawˉ shawˉ shi shi, pehˬ awˬ pehˬ awˬ sha sha, hk'a sha sha ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Shu fawˉ mehˍ laˇ ve, shu hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ laˇ ve, shu ciˉ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ laˇ ve, shu taˍ nehˬ shawˍ baˬ laˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te ve chi awˬ hk'e sha jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ hui htawˇ kaꞈ laꞈ ka htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Fawˉ mehˍ ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ awˬ pon yawˇ hui a shaꞈ taˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tcuh yaˇ co-e htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve pa taw, shu yuˬ leh liˉ leu leu pehˍ piˇ ve, shu naˍ manˇ ngeuˍ pfuhˍ leh aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve, shaˍ guiˬ k'uˉ hawˆ hteˆ leh mvuhˇ cha k'aw pehˍ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ k'o hk'e laˇ caˬ shiˉ lonˉ hpehˇ tawˆ la leh cheꞈ caˇ tcuh ve, shu chi taw taw te piˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui Yeˍsuˆ awˬ pon hkanˍ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui laꞈ ka taˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ hui leuˆ yuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw shu fawˉ mehˍ laˇ ve, shu hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ laˇ ve, shu ciˍ yaˍ laˇ ve, shu yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu laˇ ve, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui leuˆ yuˬ ve le. Yawˇ hui chi hk'e te leuˆ yuˬ ve chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi hk'aˇ suh ve hk'e yawˇ hui te piˇ gaˇ ve pa taw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ehˉ 10 te leh 12 awˬ hk'aw lo, hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve pa taw fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve fawˉ mehˍ ve heˍ leh, nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ, shu oˇ hk'e fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui shiˍ ve pa taw, na g'a ve pa taw, yawˇ hui leuˆ yuˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ te ve chi awˬ hk'e, sha ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Paw sha ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Laꞈ ka taˆ ve yaꞈ k'aw, tuꞈ ve hkanˍ ve yaꞈ k'aw, fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ puiˉ ve yaꞈ k'aw, a shaꞈ tanˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ g'a hkanˍ puiˉ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ anˇ leh chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ leh nyi ma hk'a dehꞈ gu law taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Caˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ choˬ kaˬ lo yehˬ te ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, maꞈ te ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai-a, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui mvuh ve yehˬ teˇ yehˬ te-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ te peuˬ tuˬ ve, hk'aˬ maw maw g'a te tuˬ ve, hk'a dehꞈ mui taˍ leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh shawˍ nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o hk'e, ngaˬ hui yehˬ chi teˇ yehˬ te leh awˬ yehˬ hkuiˉ daw taˍ kawˍ leh awˬ yehˬ te maˇ peuˬ k'o, oˇ chaw chi hpaˇ yehˬ hkuiˉ daw kawˍ taˍ leh yehˬ kaꞈ maˇ te peuˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh, teˇ taw nehˇ te leh baˬ taˍ ve law tehꞈ k'oˆ leh, shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ la tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ te ve chi awˬ hk'e, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ-e ceh g'aꞈ yuˬ-a leh maˇ g'aꞈ yuˬ ve taˇ te le. awˬ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ ceh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ te aˉ leh maˇ te ve taˇ te. Teˇ taw nehˇ ceh te leh baˬ taˉ ve taˇ te. Chi hk'e te ve yoˬ law k'o, shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ law le. Nawˬ nyi nawˬ nyi chaw chi hpaˇ a nyi hk'awꞈ suhˍ nyi hk'awꞈ htaˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ ve te ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn cawˇ maˍ toˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yawˇ k'o bon kaꞈ maˇ lawˬ law, G'uiˬsha awˬ lawn kaꞈ maˇ k'awꞈ maˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, laiˉ ceuˬ maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve k'awꞈ te k'ai awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh, shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te-a yoˬ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai-a yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chiˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o, suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ yawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ laꞈ g'awˇ te tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ shawˍ nyi tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui shu fawˉ mehˍ piˇ ve, shu htawnˍ yuˬ keu piˇ ve, shu hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh, shu dawˆ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ ve lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a leh hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htawˇ kaꞈ a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai puiˉ tuˬ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ kaˍ awˬ nu miˬguiˬ chi hk'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ aˉ yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law leh g'aꞈ laˬ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ gaˇ ve pa taw, g'aꞈ laˬ ve chi hk'e ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.